O, Vaha, što te nema na YouTube-u da se malo smijemo? Ali ozbiljno, da ovo je jako teško ispričat, a da ne zvučim kao hejter. Mada, who cares, i onako sam bio hejter svoju cijelu YouTube karijeru. Nego ozbiljno. Nedavno sam čitao jednu knjigu, zove se Od 0 do 1. Napisao ju je Peter Thiel i on je ko-osnivač PayPala zajedno sa Elon Muskom, onaj momak što je ukrao Teslino ime i što pravi one električne automobile. Je smiješno. Oni su napisali tu knjigu, ona se bavi tom tematikom kako mi trenutno u ovoj današnjoj civilizaciji ne radimo ništa da unaprijedimo tehnologiju, nego sve što radimo je idemo konstantno od 1 naprema n. To znači 1 naprema n. To je ta formula da ponavljamo 1 milion puta zauvijek. A ništa se ne dešava da nešto novo otkrijemo, to jest da idemo od 0 do 1. Šta ovo Vajda ima da radi sa tobom i sa tvojim hejtanjem na YouTube-u? Zašto ti ne hejtaš više na YouTube-u? Jel smiješno? Dobar vid. Radim, imam neki drugi projekata sa Rijadom, tako da sam većinom u tome. A jedna velika motivaciona stvar što neću jednostavno da snimam vlogove svaki dan i što neću da izbacujem svašta nešto stalno, konstantno je to što se dešava upravo ovo o čemu priča Peter Thiel i Elon Musk u toj knjizi Od 0 do 1 je da se stvari jednostavno ponavljaju jedne te iste. Postoji samo x toliko tema o kojih možeš da pričaš, ali je fazon u tome što te teme mogu da se ukažu na različite primjere. Ali je jako dosadno, gledat jedne te iste primjere stalno. Eto, otiđite na YouTube sada, trenutno, i vidjet ćete kod svih YouTubera isti videoklip, to jest ista tema, isto pričaju, oni su to rekli, tu su pokupljeni ti pregledi. Uzmite pjevače, jedna te ista pjesma, Jaran. Pa koliko puta možeš biti volan pijan o njoj i ti ne osjetiš sebe i tako to je. Koliko puta možeš biti više onaj koji priča životnu priču, život je težak, postaje još teži jer život je jako težak. Kako to ne dosadi, Ana? Kako to ne dosadi rad od 1 naprema n? Kopiramo sami sebe, to jest jedni druge, mi samo kopiramo, radimo tu neku ambalažu tih nekih stvari koja je jako dosadna i ne doprinosi društvu, niti recimo mom ličnom razvoju. Uglavnom, da vas ne gušim više, šta vi velite? Jel vama dosadno gledat, na primjer, svaki dan novi klip neko igra igrica, novi klip neki novi vlog, novi klip jedan te isti film, nova pjesma izašla jedna te ista pjesma? Šta vi velite za to? Ili da li uopšte razmišljate o tome, o toj dimenziji tog nekog produkta? Ili jednostavno sebi ne dopuštate to razmišljanje, jednostavno koristite YouTube, šta ja znam, kao neki slatkiš za uši za prolazak vremena? Jel vam poznate to? Vjerovatno nije zato što nisam toliko popularan, pa se ne bi ni sjetilo. Fantastično, snimio sam još jedan novi vlog, šef me nastavio smarat, eto 3 dana prošle, ja vam vlog izbacio. Haj sad, čao, vidimo se, loga out.